Bir marlâ quruyıncez barışacaq. Çin tutmaycaq. Qızımızı cansız ettiñ. Kim? Sen. Men de, men de oturıp aşasaq da olur. Men bellesem, bugünki komediyanı baqıp, bizim seyircilerimiz episi bir-bir özlerini kördiler sanada, bizge baqıp, çünki biz obrazlarımıznı olarğa baqıp yaptıq. Yaşayıştan alıp, bizim obrazlarımız yapılğan bu sanada. Ükümet yataqhanesinde qavğa çıqarğan içün men seni şimdi politsiyağa alıp bararım. Politsiyağa! E! Eki yaş bir-birini seve eken, endi bir fatiha oqusın. Yoq! Men oña Aqmescitte oqusın dep fatiha bergen edim. Ocaya çıqsın dep fatiha bergen edim. Zeynep oqumay-mış! Qadınlarnıñ ise rolü barıştırmağa, eki qavğa etken tarafını ve elbette balalarnı tüşüneler de, bu qavğanıñ ortasında evlâtlarımız qala ve olarnıñ kelecegi bozulmasın dep, ömürlerine zarar ketirmesin dep bu dava, qadınlar bütün olğan taqatını, fikirler, qadınlar bütün taqatını taşlaylar işte mına o davanıñ, davalaşqanlarnıñ arasına kirip, olarnı barıştırmağa. Spektaklni kerçekten pek begendim ve er vaqıt teatrge barğanda eyecanlanam, çünki bu aktörlar er vaqıt yañı bir obrazlarda çıqalar ve er tema pek aktual, amma er kesge öz fikirin mümkün yapmağa bu spektaklde soñ.